Bukan pasar biasa toh? Enggak, Mas, enggak lengkap. Tapi ongkosnya 20.000. Enggak kurang. Nggak bisa. Ya wes, enggak apa-apa. Ya, Mbak. Mau berangkat ya? Ya, hati-hati, Mas. Ya. Ini, pelan nomor lu kan? Iya, kok ada di Pak Haji? Iya. Si Udin yang nemuin lagi ngeletak di jalan. Dia masih ingat kalau ini plat nomor motor lu. Kata dia, kasihin Pak Haji kalau si Pur kemari. Ya gue kasih. Emang ya begitu Pak Haji. Tapi masalahnya saya udah beli plat nomor yang baru. Iya. Itu sih masalah lu. Heho, heho. Ojek, Mel. Enggak, Enakan naik motor lo daripada jalan kaki. enggak. Capek lo. Biarin. Awas tong sampah. Bodoh. Aduh. Ih, Mas Pur gimana sih kok nggak bilang-bilang? Mana aja lu? Tadi gue udah bilang, Awas Mel ada tong sampah. lu nya aja yang jalan kaki sambil mainan handphone terus. Bau tau nih. Bodoh amat emang gue pikirin. Mosok toh, Pak? Bener, mah. Hari ini Iya, Babe ulang tahun. iya. Masa mama kagak inget? Mama beneran lupa deh, Pak. Emang Papa ingat? Inget? Yakin? Yakin. Hari ini Babe ulang tahun. Kayaknya. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam, Di. Iya. Dari mana, Di? Olo-olo dari rumah tuh, Ji. Mau beli sarapan. Iya. Belum ada, belum buka. Kok bilang belum buka? Kan ini udah buka, Ji. Iya, udah buka. Cuman kagak ada makanannya. Oh, ya udah tuh kalau begitu mah. Lu mau kemana? Ya, cari warung yang udah buka yang ada makanannya tuh, Ji. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hikiu. Iya kan, mah? Lupa, Pak. Pah, Mah, Bobi berangkat dulu ya. Bob, duduk dulu. Kenapa? Kamu inget nggak kapan engkau ulang tahun? Engkong. Kapan? Lupa. Kalau enggak, gimana kalau Bobi ambil dompetnya aja? Buat apa toh? Diambil KTP-nya, terus dilihat kapan ulang tahunnya. Bob, sekalian ambil duitnya. Papa, serius toh? Bercanda, Mama. Masa kagak ada yang inget sih? Bukan nggak inget, Pak. Lupa. Apa bedanya? Udah. Nanti pokoknya Mama tetap mau masak enak. Asik, makan enak. Kamu jangan asik-asik aja. Emang kenapa, Pak? Pasti ada buntutnya. Tuh kan, Buat ulang tahun Babe. Babe yang ulang tahun, kenapa papa yang ngeluar duit? Dari mana, Bang? Habis nganter langganan. Lo udah narik, Min? Belum, Bang. Sepi dari tadi. Ini makanya Mimin sempet nih masang-masang bendera. Oh iya bener. Bagus, 17-an ya? Iya. Min, lo masuk kita ke dalam, ngider. Tadi gue lihat tuh ada penumpang cewek. Sayang gue lagi bawa penumpang. Beneran? Iya, masa gue bohong? Mimin jalan ya. Iya. Ele ele. Mbak Surti, Cep Bobi mau kemana? Mau ke Pasar Jaya, Pak Odi. Pasar Jaya. Iya, mau belanja buat masak-masak. Kan hari ini Babe ulang tahun. Ah masa Mbak Surti? Iya, Pak Odi. Kok saya nggak tahu ya? Jangankan Pak Odi, uang saya aja sama Bobi juga nggak tahu. Papanya Bobi yang inget. Oh begitu ya. Iya. Mau ngampus, Mel? Tadinya. Mau ngojek? Iya deh. Dah. Dah. Stop. Kita balik ke rumah aja deh. Tadi katanya mau ngampus. Tapi kita balik ke rumah dulu. Kenapa emang? Ini nih. Ya udah, ayo jalan. Tunggu Mas Pur. Waduh, nggak bisa. Apanya toh yang nggak bisa? Ngojeknya kalau bertiga nggak bisa. Lah wong orang Bobi nggak ikut, cuma mamahnya aja. Oh, bilang dong. Makanya kalau orang ngomong jangan dipotong-potong dulu. Iya, Mbak. Mau kemana, Mbak? Pasar Jaya. Bukan pasar biasa, toh? Enggak, Mas, enggak lengkap. Tapi ongkosnya 20.000. Enggak kurang. Nggak bisa. Ya wes, nggak apa-apa. Ya, Mbak. Mau berangkat ya? Ya, hati-hati, mah. Emang itu kenapaan sih, Mel? Tong sampah. Gara-gara Mas Pur. Yaudah tunggu ya. Ya, ya. Up. Mas Pur mau nungguin apa enggak? Lama nggak, Mbak? Ya paling 2 jam. 2 jam itu lama. Nah, terus piye mau nunggu nggak? Kalau 2 jam, mendingan saya muter-muter aja, Mbak. Ya wes. Loh, gimana tuh, Mbak? Katanya tadi janjiannya 20, kok ini 10? Oh iya, maaf lupa. Tak kirain diskon. Makasih ya, Mbak. Lah. Tadi janjiannya 20, lah kan itu 30. Lupa, Mbak. Begedet. Mas Pur! Mas Pur! Mbak Tini. Tak kirain tukang parkir. Anterin Tini pulang yuk.